Испиктээкил саҕаланыан балтараа чаас инниттэн артыыстар долгуйа бэлэмнэнэллэр. Бүтэһик ыйыылар-кэрдиилэр. Саҥа айымньыны икки күн устата икки састаап артыыстар толоруохтара. Бастакы күн испиктээкилгэ сүрүн оруоллары Наталья Слепцова-Корякина уонна Павел Колесов оонньуохтара. 16-лаах кыыс император кыыһа бэйэтэ маннык туохха хааллан баран олох таххыбат хаппыахчытыттан аны таххыан баҕарар таптыан баҕарар. Павел Колесов Олоҥхо театрын эдэр артыыһа, армияттан кэлбитэ сылтан эрэ орпут. Кэлээр да тута бу оруолга бигэргэнэн айар үлэ үөһүгэр түспүт. Балачча өрүллээтибит. Где-то сыл курдук буолла 9 ыйын уонна үтүө курдук. Тол туҕараттан иһин бэлэмнэнэ хоп буолуоттун бүгүн көрүөхпүт. Саха театрга алта чаастан саҕалаан көрөөччү мустан эрэр, дьон саҥа испиктээкил сүрэхтэниитин эрдэттэн билэн, билиэт хас да күн инниттэн бүппүтэ. Кытай уонна саха икки сүдү культуралар алтыһыылара биллэн турар үгүс дьон болҕомтотун угуйда. Бачча кэлэн бараммын хайдах көрбөккө барыахпыный, куоракка киирэн бараммын диэн. Ону оҕолорум бу икки билиэт булан аҕалбыттарына биһи бу сирдэтэммин кэллим. Астынаммын ахан сыдьабын театры көрөммүн. Испиктээкил ис хоһооно үйэлэргэ уоскуйбат таптал темата. Икки эдэр дьон бэйэ-бэйэлэрин түһээн көрөн таптыыллара олохторугар киирэр. Кытай пьесата биһиги Лоокут уонна Ньургуһун драмабытыгар майгынныыр буолан, быдан чугас уонна өйдөнөр диэн испиктээкил туруорааччы режиссера Степанида Борисова этэр. Сахалыыга чугаһатан оҥордубут. Биһиги тойугунан ыллыыбыт. Олох чугас курдук. Хахаҕа, тоҕо диэтэххинэ кэнники буоллаҕына ити уол кэлбитин кэннэ кини иччи буолан кыыс эмиэ уолга кэлэр. Онтон иччиҥин биһиэхэ баар буоллаа дии сахаларга. Илэ буолбут иччилээх түүл ааспыт ахсынньы ыйга Кытайга Синхуа театрыгар Пекиҥҥа Саха сирин культуратын күннэригэр көрөөччү дьүүлүгэр тахсыбыта. Оттон кытайдар олоҥхобутугар олоҕурбут Туйаарма Куо испиктээкили оонньоон көрдөрбүттэрэ. Олоҥхо театрын бу саҥа айымньытын республика улуустарын олохтоохторо эмиэ көрөр кыахтаныахтара. Ол курдук сотору кэминэн театр гастролга турунуоҕа. Татьяна Николаева, Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.